أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, Рамазан айны экинчи онгюнлюгю гете тура. Шолай болгъан заманда бизге сыйлы гечелер гире. Артдагъы онгюнлюгю деген сыйлы вакъти гире, хасокъда Рамазан айны аввалындан уруп, сыйсыз заманы бир де ёкъ эди, болса да артдагъы онгюнюне Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча артыкъ тергев этген вакътилери геле тура. Бугюн 18-и Рамазан айны 19-нчу гечеси, тангала да къоюп, бирисигюнден башлап шо сыйлы гюнлери гиреген вакътидир, къардашларым. Шогъар гёре эсгерейим, къардашларым, дагъы ремонтлар этгинчеге бизде де бола эди о, «Ал-иътикафу суннатун» деп, шо табличкалар бола, межитлерде язылып бола, шагьаргъа гирсегиз, бир дагъы ерлеге гирсегиз, къардашларым, сиз шонда табажакъсыз, гёрежексиз, межитде иътикаф тутмакъ суннат деген шолай язылгъан язылывну. Шо шариат булангъы бир оьзюню бир правиласы, къардашларым. Ал-иътикафу суннатун деген затны маънасы, иътикаф деген сёз шариат булан «ал-лубсу фил масжиди би ниятин махсусатин». Оьзюню хас ният тутуп, межитде Аллагь учун ибадат этмеге деп токътамакъгъа айта иътикаф деп. Шолай Аллагь учун межитде токътамакъ, къардашларым, суннатдыр. Къачан да токътамакъ да суннат, амма шу артдагъы онгюнню ичинде межитде айрыча токътамакъ, намазларына гелмек, намазгъа гелген заманда тез гелип, геч гетип, межитден чыкъмай туруп, оьзюню бир туалетге, намаз жувунмагъа, шолай къуллугъу болуп, ораза ачмагъа бир алагъан затларынг болуп, шолай къуллукъ булан чыкъсанг тюгюл эсе, къалгъан заман шу межитге ябурулуп турмакъгъа айта, къардашларым, иътикаф деп, Аллагь учун токътамакъ деп. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню юрютген къайдасын эсгере туруп, гьадислерде шолай айта: «Ва ма равагьул Бухари», Бухари оьзюню риваят этген гьадисде, ан Аишата радияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Аишат айта: «Аннан набийя саллаллагьу алайгьи ва саллама кана яътакифул ашрал авахира мин Рамадан». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артдагъы онгюнлюгюнде межитден чыкъмай эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Рамазан айны. «Сумма иътакафа азважугьу мин баъдигьи». Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда деп айта уьягьлюсю Аишат, гьатта къатынлары да межитден чыкъмай эди дей Пайхаммардан гёрюп. Шу межитден чыкъмай, Аллагьгъа ибадат этмек учун, Аллагьгъа къуллукъ этмек учун токътамакъгъа айта иътикаф деп айта. Булай оьзю, гьали мисал учун, борч зат тюгюл буса да шариат булан, Аллагь учун межитде къалып къалмакъ, межитде токътамакъ, межит булан байлавлу этмекни не гьикматы, не мудрости бар, не маънасы бар экен деп сораса, къардашларым, оьзюню къаркъарасын адам бир тузакъгъа салагъанда йимик, гьали инсан бир чыгъып гетсенг, онда къыргъа чыкъсанг, бир яхшылыкъны гёресен, биревню гёресен, ону артындан сёйлейсен. Яда буса дюнья калима, тарыкъ зат сёйлене, тарыкъ тюгюл зат сёйлене, тарыкъ тюгюл ерге къаралына. Юрегинг бир дюнья ишлер булан машгъул бола. Иътикаф деп айтагъан зат буса, къардашларым, Аллагь учун оьзю оьзюню бир тузакъгъа салгъанда йимик, дюнья ишлеринден де тайдырып, Аллагьгъа бакъдырып, юрегин де, юрегини ичиндеги башгъа машгъул этеген дюнья булангъы ишлерин де тайдыртып, Аллагьгъа берилип, ибадатгъа онгарылып, межитде Аллагь учун токътап, Аллагьгъа къуллукъ этмекге айта иътикаф деп айта. Шолай гьар бир гирген адам да, мен ният этдим Аллагь учун суннат иътикафгъа токътама деп ният этип къойса, бир аз заман токътай буса да, ярым сагьат токътайсан, 1 сагьат токътай бусанг да, Аллагь учун суннат иътикаф. Оьз-оьзюгер борч этмегенден сонг, бу борч болуп токътамай, суннат ишлерден болуп токътай. Шо саялы мен шу межитни ичинде Аллагь учун токътайман иътикафгъа деп къойса адам, шо межитни ичинде токътагъан чакъы заманны ичинде Аллагь учун савап юрюлюп турагъан иш. Дагъы, къардашларым, бу иътикафны гьакъындан айта туруп, «Иннан нафса ла аммаратун биссуи илла ма рахима Рабби», Сурату Юсуфну 53-нчю аятында Аллагьу Таала айта, дагъы Юсуф пайхаммар айтгъан сёзлени айта туруп, инсанны нафсы, чархы, къаркъарасы оьзюгер гьар даиман яман затны этмек булан, яман затгъа багъып къарамакъ булан, яман затгъа багъып юрюмек булан, яман затгъа багъып бармакъ булан, шолай буюра деп айта. «إلا ما رحم ربي», мени Есим рагьму этип къойса тюгюл эсе деп айта. Юсуф пайхаммар, Аллагьу Таала Юсуф пайхаммарны сёзлерин гелтире туруп айта, инсанны нафси, гертиден де, оьзю сюйген, мисал учун, ораза тутасан, къаркъаранг ашама сюе. Башгъа-башгъа леззетлени сюе. Аллагьу Таала буса сагъа борч эте ораза тутмагъа. Шолай инсанны къаркъарасы, къаркъарасы айтгъанын этип турса, инсанны къаркъарасы нече тюрлю-тюрлю гюнагь ишлер булан буюра. Гюнагь ишлени этмакъгъа, асилик этмакъгъа тарта. Шуланы сен барысын да туснакъгъа салагъандай йимик, Аллагь учун межитде токътап къаласан ибадатгъа, хасокъда шу 10 да гюнню ичинде. Шогъар гёре хасокъда 10 да гюнню ичинде межитде токътамакъ деген затны маънасы недир, къардашларым? Неге тюгюл эсе, шо 10 да гюнню ичинде, гечесинде Аллагьу Таала Къадир гечени яшыргъан саялы. Неге 10 да гюнню ичинде яшырды, ону 10 да гечени ичинде яшырды? Муна шу Къадир гече, шу гече деп шону булан битдирип къоймайлы. Шо 10 да гечени, ончакъы да уллу Аллагьу Таала сыйлы этип яратгъан о Къадир гечени, шо 10 да гечени ичинде шону сен излеп, талап этип, умут этип, шо Къадир гече, бу гече болмаса, бу гече расланмасмы экен деп, шо 10 да гечени ичинде шо ибадатгъа белсенсин деп айта. О саялы, къардашларым, биз гьали бир керен, мисал учун, магъа бир керен Рамазан айда Мадинада болмагъа насип болду, къардашларым. Ону ичиндеги баракат, шо Рамазан айны артдагъы 10 гюнюнде къалгъан заманда гьал совсем башгъа болуп къала, къардашларым, оьнге замандан эсе. Гьали Мадинада межитге юрюп тура эдик, намазгъа юрюп тура эдик, баягъы шулай сиз йимик барабыз, гелебиз, барабыз, гелебиз. Шо 10 да гюн гирди дегендокъ, гьар ким бир оьзюню ерин табагъандай йимик, шо межитде бегип къалды йимик. Савлай халкъ. 10 да гече, 10 да гюн ичинден чыкъмай. Булайына бир гёз алгъа представить этип къарагъыз гьали, 10 да гече, 10 да гюн межит ичинден чыкъмай халкъ. Намаз жувунмагъа чыкъса тюгюл эсе, тагьарат алмагъа чыкъса тюгюл эсе, ичине гелтирип уьлеше бары да халкъ, не садагъасы бар буса, не заты бар буса, яда буса къырдан туруп бир уланы, бирев гелтирип межитге оьзюню садагъасын эте, ораза ачмагъа зат гелтире, ондан бир заманда да проблема да болмагъан Мадинада, Маккада. Шо гечеси гюню булан шо адамлар Аллагьгъа ибадат эте туруп, шолай, къардашларым, белсенип къала Мадинада, Маккада шо артдагъы 10 гюн гелген заманда. Шолай, къардашларым, биз де белсенмеге, гьатта шолай лап да бажармасакъ да, 10 да гече, 10 да гюн межитден чыкъмайлы, намазлагъа бираз тергев этип, хасокъда эртен намаз, яссы намаз, Къуран охумакъгъа 1 сагьат алда гелип, 1 сагьат геч гетип, намаздан бираз ибадат этип, зувгьан тартып, астагъфируллагьланы айтып, шолай тергев этип, шу гечелер, гюндюзлер, къардашларым, тергев этмеге герекли гечелердир. Неге тюгюл эсе, сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерине гёре ва Къуран аятгъа гёре, Къадир гече не гечедир? Оьзюню гьакъында Аллагьу Таала айтагъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر, деп айта Аллагьу Таала. Биз ол Къуранны, деп айта, тюшюрдюк Къадир гечени ичинде, дей. Гёресиз, Къадир гече нечик гечедир? Оьзюню ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген гечеси. Алай Къуран бизге закон берген, закон болгъан, ёлну гёрсетеген, гьалалны, гьарамны айырагъан, ялгъанны, гертини айырагъан, бизин тюз ёлгъа тюзлейген инсанланы. Оьзюню охусанг, оьзюню булан амал этсенг, сени женнетлеге тартагъан, женнетлеге элтеген Къуранны тюшюрген гечесидир Къадир гече деген гече. О саялы шо Къадир гече де бар саялы, шо 10 да гечени ичинде ибадатгъа машгъул болмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ва бизге уьйрете туруп Аллагьу Таала айта: وما أدراك ما ليلة القدر. Я Расулаллагь, сен билмейсен ол Къадир гече не гече экенин деп айтып берип, башында уьйретеген заманда Къадир гечени гьакъында Аллагьу Таала айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: ليلة القدر خير من ألف شهر. Къадир гече деп айтагъан гече 1000 айдан Аллагь ягъында сыйлы болгъан гечедир деп айта. Ай, демек, оьзюню ичинде сен амал этмакълыкъ, намаз къылмакълыкъ, ибадат этмакълыкъ, дуа этмакълыкъ, зикру этмакълыкъ, садагъа этмакълыгъынг сени 1000 айдан эсе сыйлы болуп токътады Аллагь ягъында. Шо Къадир гечени ичинде. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала дагъы да баян эте туруп Къадир гечени сыйлылыгъын, къардашларым, бизге айта, малайиклер тюшедир деп айта. Рагьматны малайиклери. Шу гечени ичинде рагьматны малайиклери тюшедир ер юзюне. والروح فيها. Жабрайыл алайгьиссалам да тюшедир деп айта шо гечени ичинде. Аллагьдан, Есисинден изни булан гьар бир берекетни, яхшылыкъны алып тюшедир ер юзюне деп айта муъминлеге. Ва шо гече саламатлыкъны гечесидир. Саламатлыкъны, янгыз саламатлыкъны гечесидир, парахатлыкъны гечесидир ер юзюнде, танг билинип гюн чыкъгъынчагъа деп айта. О саялы Къадир гюн тувсун сагъа, балам, деп уллулар айта туруп эшитгенбиз чи биз. Къадир гече болсун сагъа деп айтып берип. Къадир гече болсун деген зат сагъа лап да шу сени яшавунгда уллу яхшылыкълардан бир яхшылыкълар ёрамакълыкъ сагъа. Неге гиши Къадир гече тувуп къалса, Къадир гече болуп къалса, Къадир гечени гёрюп къалса инсан, ончакъы да олай сыйлылыкълар бар саялы Аллагь ягъында. Бугъар Къадир гече деп ат бермеклиги, къардашларым, Аллагьу Таала шо Къадир гече оьзю этген гьукмуланы гьарисин, бирисин, рагьматныкин, азапныкин тапшурадыр Жабрайыл малайикге деп айта китапларда, къардашларым. Сонг оьсюмлюклени ризкъыланы, инсанлагъа берилеген ризкъыланы пайларын тапшурадыр Микаил малайикге деп айта Аллагьу Таала. Еллени, янгурланы ишлерин тапшурадыр Исрафил малайикге деп айта. Инсанланы ругьларын алмакълыкъны, инсанны ажалы битмекликни этген гьукмуларын Аллагьу Таала Азраил малайикге тапшурадыр деп айта, къардашларым, шу Къадир гечени ичинде. О саялы булай айтгъан заманда ночь предопределения деп бола дагъы огъар, бизин къадарыбызны Аллагьу Таала чечеген. Бизин яхшыбызны, яманыбызны Аллагьу Таала гьукму этген гече. О саялы Аллагьдан тилеме тарыкъ. Есим Аллагь, шу гечени ичинде гечеген Аллагьсан, гечме сюесен, геч менден деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьатта уьягьлюсю Айшат сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, эгер де насип болуп, мен шу Къадир гечеге расланып къалсам, нечик этейим, не айтайым, не йимик дуалар этейим, не зат охуюм?» — деген заманда, адам арада да бола чы, не зат охуса яхшы экен шу вакъти деп айтып берип, шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني», — деп айтарсан деп. Есим Аллагь, сен гечивчю болгъан, чомарт болгъан Есибизсен, гечмеге де сюесен, мени гюнагьларымдан геч деп айтып берип, шуну тилерсен деп айтгъан. Саялы, къардашларым, оьзюбюзден, ата-аналарыбыздан, тухум-къардашларыбыздан шо гечелени ичинде, хасокъда 10 да гечени ичинде бир азгъына ибадатгъа машгъул болуп, къардашларым, гьаракат этмеге герекбиз шу Къадир гечени ичинде. Неге китапларда эсгериле гьатта, ким шо Къадир гечени ичинде эки ракаат намаз къылса деп айта. Шо Къадир гечени ичинде китапларда эсгериле, эки ракаат намаз къылса, алгьамны артындан еттишер къулгьу да охуса деп айта оьзюню ракаатларында. Салам берген заманда оьзю «أستغفر الله وأتوب إليه» деп 70 керен айтса деп айта, шо оьзю аттагьиятгъа чёкген кюйюнде, олтургъан кюйюнде, бутларын алышдырмайлы, шо позасында оьзюню, аттагьиятгъа олтуруп, аттагьиятны охуп, салам берген заманда «أستغفر الله وأتوب إليه». Аллагьым, сенден гечмекни тилеймен. Алда этген гюнагьларымдан тавба этип де къайтаман деген сёзлени маънасы дагъы бу. Кёп уллу зат да тюгюл. Аллагьу Таала шо оьзюнден де гечежек, ата-анасындан да гечежек. Аллагьу Таала малайикни йиберип, шогъар женнетлерде тереклер де орнатажакъ, къалалар да къурдуражакъ, тюбюнден сувлар да агъыздыражакъ, оьзенлер де арив гёрюнюш болар йимик. Ва дюньядан шо адам чыкъмас. Аллагьу Таала шогъар шо Къадир гече этген ибадатларыны, къылгъан намазларыны савабы ахыратда, женнетде не болагъанын гёрмей туруп, шол адам оьзю дюньядан да чыкъмас деп айта, къардашларым, китапларда. О саялы шу Къадир гечеге бираз тергев этейик. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп гьадислери бар, Къадир гечени сыйлап, макътап айтгъан. كما قال موسى عليه السلام في مناجاته. Муса пайхаммар гьатта Къадир гечени умут этип айтды деп айта: «إلهي أريد قربك». Есим Аллагь. Муса пайхаммар Аллагьу Таала булан сёйлей тура туруп, мунажат эте туруп: Есим Аллагь, сагъа ювукъ болма сюемен. Ай, сагъа ювукъ болагъан ибадатланы этме сюемен. Нечик этейим сагъа ювукъ болмакъ учун?» — деп айтгъан заманда, «Къурби лиман истайкъаза лайлатал къадри», магъа ювукъ болмакълыкъ болур деп айтгъан Аллагьу Таала ол адамгъа, Къадир гече ибадатгъа деп эретургъан, юхлап турмай деп айтгъан. Есим Аллагь, сени рагьматынга умут этемен, рагьматынгны сюемен, рагьматынгны талап этемен деген заманда, «Рагьмати лиман ярхамул мискина лайлатал къадри». Мени рагьматым, деп айтгъан Аллагьу Таала, шо Къадир гече мискинге, пакъыргъа, осал яшайгъангъа рагьму этгенге болажакъ деп айтгъан. Есим Аллагь, Сират кёпюрден шу гёз юмуп, гёз ачгъанда йимик чалт оьтюп къалмагъа сюемен. Нечик этейим деп сорагъан заманда, о заманда, «Залика лиман тасаддакъа фи лайлатил къадри». Шо Сират кёпюрден яшми йимик гёз юмуп, гёз ачгъынчагъа ланс этеген кюйде оьтюп къалмакълыкъ болур деп айта ол адамгъа, оьзю шо Къадир гечени ичинде садагъа этген деп айта. О саялы шо 10 гечени ичинде муна дуа сандукъ бар. Оьтюп гелегенде, бир таравигьге гелеген заманда, яда буса бир юртну ичинде оьзюгюз билен хоншулар аз-аз затланы тийдирип юрюсегиз де, 100-әр манат берип юрюсегиз де, гьатта шо сыйлы кюйде, шо, нечик айтайым, кёк кёкюреген заманда яшми яшнап, шулай сёнюп къала, бир секунд да къалмай, шончакъы да чалт оьтер деп айтгъан Аллагьу Таала ол адам, оьзю шо Къадир гечени ичинде, Къадир гечени ичинде мискинлеге, пакъырлагъа, осал яшайгъанлагъа къол узатгъан деп айта. Сонг Муса пайхаммар сорады деп айта: «Есим Аллагь, женнетлеге гирип, емишлеринден ашамагъа сюемен, тереклерини тюбюнде олтуруп», — деп айтгъан заманда, «Ол болур шо Къадир гече тасбигь этип бажаргъан адамгъа», — деп айтгъан Аллагьу Таала. «Есим Аллагь, жагьаннемни отундан къутгъарылма сюемен», — деген заманда, «Къадир гече астагъфируллагьланы кёп айтгъан адамгъа болур о», — деп айтгъан. О заманда: «Сени разилигинге етишме сюемен, Есим Аллагь», — деп Муса пайхаммар тилеген заманда, «Мени разилигим шо Къадир гече эки ракаат намаз къылгъан адамгъа болур», — деп айтгъан Аллагьу Таала. Гёресиз, къардашларым, эки ракаат намаз. Сюйсенг тёлев намаз къыл, сюйсенг Аллагь учун эки ракаат намаз къыламан деп къыл. Сюйсенг Къуран оху, сюйсенг зикру эт, сюйсенг Аллагьны эсгер, дуа эт, ялбар алда этген гюнагьларынгны, ата-анангдан гечмекни тиле, уммат саялтын тиле. Шу гечени ичинде этген шу бир пус авзунгдан чыгъагъанда, билме тарыкъбыз биз, къардашларым, 1000 айдан эсе Аллагь ягъында сыйлы экен. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадисинден бириси: «Ман къама саатан фи лайлатил къадри къадра ма яхлибур раи шатан ахаббу илаллагьи мин сиямид дагьри куллигьи». Ким, деп айта, 1 сагьат дегенде, буквально англама тюгюл, 1 сагьат заман, ай, бираз заман. Оьзю бир къойчу, сыйырны деп де айтмагъан, къойну савагъан чакъы заманны ичинде Аллагьгъа ибадатгъа деп шо гече бир адам юхламай токътаса, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, шолай токътамакълыгъы Аллагьгъа сюйкюмлюдюр, Аллагьгъа артыкъдыр Аллагь ягъында, оьнге заманда шо Къадир гече ёкъ, савлай йыл ораза тутуп къалмакъдан да артыкъдыр Аллагь ягъында, деп айтгъан. «Валлази багъасани бил гьакъкъи набийя», мени элчи, пайхаммар этип йиберген Аллагь булан ант этемен, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Ла къираату аятин минал Къурани лайлатал къадри ахаббу илаллагьи мин ан юхтама фи гъайригьа минал лаяли». Шу Къадир гечени ичинде Аллагьны калимасы болгъан Къурандан бир аятны охумагъа артыкъдыр башгъа гечелерде савлай Къуранны охуп чыгъып къалмакъдан да, деп айтгъан. Гёресиз, къардашларым, нечик сыйлы ва Аллагь ягъында гьюрметли ва биз учун уллу савгъат болгъан гечени Аллагьу Таала берип къойгъан бизге шу Къадир гечени ичинде, къардашларым. Артда 10 гюнлюкню ичинде. Мисали, шу гечелени ичинде гертиден де, къардашларым, бираз гьаракат этейик. Бираз ибадатгъа машгъул болайыкъ. Межитлерде кёп гёрюнеген болайыкъ. Таравигьлагъа гьали болгъунча гелмей турагъан адамлар бар эди буса, ай, къавшалып къалып, ай, бир осаллыгъындан, нечик буса да шо шайтанны белин де сындырып, къардашларым, намазларда, таравигьларда гёрюнмеге къаст этейик, къардашларым. Сонг да, къардашларым, шо артдагъы 10 гюнлюк закатны 10 гюнлюгю деп айтмагъа ярай. Неге десегиз, йылда бир керен гьайванындан закат чыгъарагъанлар бола, малларындан закат чыгъарагъанлар бола. Ал тюкенлери барлар тюкенлеринден закат чыгъарагъан кюю бола. Неге, борч чу буну чыгъармагъа. Сонг бир ашлыкъны айтма болмайбыз, ашлыкъныки гьазир, чалгъанда, ургъанда, гелим гелгенде гьазир чыгъарма тарыкъ. Кёбюсю гьалда шу савдюгер булан доланагъан адамгъа лап да яхшы заман, асил заман, сыйлы заман шу 10 гюн къалдымы Рамазан айы. Уьйренип къал, бир керен шу чыгъарып шону Рамазан айны ахырында, 10 гюнлюкню ичинде савап вакъти де дюр. Пайхаммар алайгьиссалам садагъаны кёп этигиз деп айтгъан вакътиси де дюр. Йылда бир керен, гьа, геле турамы экен заман деп, орус календарь булан чыгъарма ярамай чы закатны. Орус календарь булан чыгъарсанг сен ону 10 гюн, 11 гюн геч боласан. Бир гюнге артгъа теберме де ярамай закатны. Закатны гюню гелдими, савдюгерники болсун, гьайванчылыкъныки болсун, бир гюн артгъа теберсенг де асси боласан, пакъыргъа заманында етишдирмей деп айт. О саялы бизин къолубузгъа гелген закатланы да биз тез-тез къарап списокларыбызгъа, онда берме, мунда бермеге деп алгъасайбыз. Неге? Пакъырны малы о, бизин малыбыз да тюгюл. Къардашларым, уьйренип къалайыкъ шо закат чыгъарагъанларда. Мен Ораза байрамны сагьын да айтмайман, мутланы да, кафаратланы да айтмайман, ораза тутуп болмайгъан. Савдюгер касбу булан юрюлеген, касбу булан чыгъарылагъан, яда буса гишини акъчасы бар, сакълангъан. Мисал учун, гёмарлыкъ акъча деп адам сакълагъан 500 минг манат акъча. Гёмарлыкъ акъча 500 минг манат сакълагъан буса, нетесен ону? Тангаласына нетесен ону? Мени чакъырасан, ону чакъырасан, зикру этейим дейсен, башгъа зат этейим дейсен. Бир-биревню сёйлейген тазиятдагъылагъа уьлешесен, садагъа этемен, нетемен деп айтып берип. Муна гелди Къадир гече. Муна гелди сыйлы вакъти. Къарап юртунгда, орамынгда, авулунгда бир осал яшайгъан адам бар буса, 500 минг манат акъчадан 12 минг ярым закатгъа чыгъа, 2 процент ярым болгъан заманда 12 минг ярым закатгъа чыкъма тарыкъ. 500 минг, гьар 100 минг манатдан 2 минг ярым закатгъа чыкъма тарыкъ. 2 минг ярымны сен закатгъа алып барып биревге берсенг, бирдагъысына берсенг, сююнюп, олай бир ону этермен, муну этермен, оразалагъа онгарыларман деп айтып берип байрамгъа, къардашларым. О саялы шундан хата болмайыкъ, бу бир. Экинчиси де, къардашларым, будай булан закатны чыгъарагъан адам 2 кило 400 бола, шуну билебиз Шафии мазгьапгъа гёре. Шо акъчагъа айландырсакъ, дагъы акъча булан чыгъарагъан адам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре чыгъарма тарыкъ. Ону буса оьлчеви бола 3 кило 600, примерно 50 манат акъча болажакъ. Мен Жюнгютейни расчётлары булан айтаман. Олар Жюнгютейде булай айтды деп, шагьарда булай чыгъарылма болмай. Неге тюгюл эсе, будай шагьарда багьа. Олар бираз къаплакъ алгъан сонг бираз башгъа багьаланы айта. Шу мен айтагъан багьалар, къардашларым, касаться эте шу бизин Жюнгютейибизге. Бу йыл Ораза байрамны сагьын чыгъарагъан адам чыгъаражакъ 50 манат акъчадан Ораза байрамны сагьын. Гюнюне уллулукъдан, къартлыкъдан, яда буса булай бир авур аврувлардан, хронический аврувлардан ораза тутуп болмайгъан адамлар чыгъарагъан, пропущенный оразалар саялтын чыгъарагъан кафаратны багьасы болажакъ 30 манат, 30 манат. Амма шолар къарт къатынлар буса, уллу гишилер буса, пенсиясын жыйып турагъан, шолар да шону 50 манатдан чыгъарып къойса, гюнюне зарал этмежек, иншаллагь, садагъа болажакъ. Шо мен айтагъан, оьлгенден сонг шуну садагъа этерсиз дегенден эсе, шу савунда гьали берсе шону 50 манат этип, 30 манат орнуна, къалгъаны шону 20 манаты садагъа болуп юрюжек. Къысгъача айтгъан заманда, чыгъарабыз Ораза байрамны сагьын 50 манатдан, гьар гюнюне ораза тутуп болмагъан адам, Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре, 30 манатдан чыгъаражакъсыз. Уллу къатынлар болуп, уллу гишилер болуп, 50 манат этип чыгъарсагъыз, къалгъаны савап болуп да къалыр, иншаллагь. Сонг да, къардашларым, гетген йыл биз, гетген жума гюн мен эсгерген эдим, шунда, Аллагь буюрса, конкурс этмекни гьакъында, Къуранны конкурсу болажакъ шунда мадрасада, гьалиги ерде охуп турагъан яшлар булан, Аллагь буюрса. Шо конкурс бола къаттыгюн сагьат 10-да. Шунда уллу межитде болажакъ конкурс, тюш намазгъа битер йимик. Шонда главный приз, озокъда, велосипед берген Ималтдин гьажи, Аллагь рази болсун. Сонг да бираз дагъы да гелген акъчалар да болду, призлер де болажакъ шолагъа. Мурат яшланы муштарлы этмек Къуран охумагъа. Эдепге, Къурангъа, мадрасагъа муштарлы этмек. Шу ишде ортакъчылыкъ этгенлер болуп, ортакъчылыкъ этежеклер болуп да, Аллагь къабул этсин. Яшланы йиберигиз. Ай, майский байрамлар болуп къалды, олай болду, булай болду деп шу узурланы да гелтирмегиз. Базар гюн, 2-нчи майда сагьат 10-да шунда конкурс башланажакъ. Аллагь буюрса, шу Жюнгютейде охуйгъан мадрасадагъы яшланы конкурсу. Иншааллагь. Сонг да, къардашларым, гетген йыл биз байрам этме болмадыкъ. Гёрдюгюз чю. Нечик эди сынав Аллагь ягъындагъы. Биз де билмей эдик шу аврув не зат экенни. Бу сагьатда да билмейбиз, къардашларым. О саялы шо бир йыл алда, гетген йыл байрам тюгюл, ону алдындагъы, гелеген йыл бирев де уьюнден чыкъмажакъ. Бирев де байрамны этип де болмажакъ. Бирев де Ораза байрамын айланма да айланмажакъ деп айтгъан болгъан буса бизге алдагъы йыл, авлия болгъанмы шу адам деп ойлашажакъ эдик. Амма Аллагьны иши, гёресиз чи, Аллагьны къудраты, гючю нечикдир. Аллагьу Таала сюйсе такъсир гьисапда болсун, сюйсе сынап къарамакъ болсун. Нечик алай да аврув Аллагьдан гелеген бир сынав. Гёрдюгюз, уьйден чыгъып болмайгъан гьалда эдик гетген йыл, къардашларым. Бу йыл, Аллагьгъа макътав, эркинине байрам этмеге къастыбыз бар, Аллагь буюрса. Эркинине байрам этмеге къастыбыз бар. Тек шо алдынгъы оьзюбюз биз сёйлеген къайдада, къардашларым, шо артыкъ затланы къояйыкъ. Гьали адам бираз оьктемли болгъан, садагъагъа уллулукъ этегенли болгъан. Шо биз сёйлеген эдик, къардашларым, салфеткалар болуп, носкилер болуп, шо бир-биревге къатынгишилер айрокъда узатагъан, нетеген, макаронлар болуп, башгъа-башгъа затлар, савгъатгъа деп берилеген затланы, шуланы тайдырып къояйыкъ. Шугъар гьалиден окъ айта тураман. Шугъар белсенмейик, къардашларым. Шо тутгъан оразагъызны Аллагь къабул этсин деп гелеген яшлагъа не чакъы бола буса садагъа этейик. Къыз яшы болсун, улан яшы болсун. Шо гелген, тутгъан оразангны Аллагь къабул этсин деп, сагъа гьюрмет этип, ожагъынга гелген адамгъа да аш-сув да сал, тепси къур. Ата-ананга, уьйдеги яшларынга ожакъны ичинде эркинлик де эт болагъан. Муна шуну булан ограничиться этсек, къардашларым, шу къалгъан ишлени, гёземелликни, шу затланы тайдырып, муна шулайны этсек, эркин де болажакъ. Шу этип болмайгъанлар да бир-биревге етишип, бир тенг де болажакъ шу байрам гюнню ичинде. Гелигиз, шу алдынгъы затланы, хасокъда шу къатынгишилени токътатыгъыз, шу бир-биревге сумка булан барагъан, шону ичине бир затлар салып барагъан, шу затланы къалдырайыкъ, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь, байрамлагъа етишмеге де бизге, йылдан йылгъа. Гелеген жумалар, иншааллагь, дагъы да эсгерербиз. Бир дагъы бир жума къала байрамгъа, къардашларым, шо вакъти байрам гюн къачан экенин, онгай затларын эсгерербиз, Аллагь буюрса. Сонг биргине бир зат бар шунда гелген. Жаназа, о да дюр. Абдулмуталип.